Hello guys, Namaskar. Today we are going to learn about possessive case. Yes, we are going to learn about possessive case. In that we are going to learn about possessive pronouns and possessive adjectives. We will see the differences between possessive pronouns and possessive adjectives, and you will also be able to understand that where to use possessive pronouns and where to use possessive adjectives. But before that, let us see the learning objective. The learning objective of this lesson is, by the end of this lesson, you will be able to understand the use of word my, your, our, his, her, their and its as word that express possession. You will also be able to apply the learning while communicating. So dear kids, let's see possessive case. In possessive case, we have two categories. The first is possessive pronoun, another one is possessive adjective. Possessive pronouns are mine, our, their, his, her, your, its. And possessive adjective for mine is my, ours are, theirs, so their. For his, the possessive adjective is his, hers, to her, yours, to your, its. Now dear kids, where to use possessive pronouns and where to use possessive adjective? Let us see that. We use possessive pronouns without noun. That means where noun is not there. Without noun, बिना noun के हम possessive pronouns का use करते हैं. But we use possessive adjective before noun. हम possessive adjective का use करते हैं before noun, noun के पहले. Let us see the example for better understanding. This book is mine. Mine is possessive pronouns. Now let us see the example of possessive adjective. Before noun we use possessive adjective. All these possessive adjectives we use before noun. And the example is, this is my book. My is possessive adjective and book is noun. तो हमने noun के पहले possessive adjective का use किया. Yes. Now dear kids, ये आपको कहीं पे भी नहीं लिखना है. What you have to do is now, please open your textbook, chapter number 9, my, your, our, his, her, their, its. Please open your textbook and let's see the textbook example as well as let us see the textbook explanation as well. Now it's time to read the sentences of textbook. Open page number 33, chapter number 9 and let's see the sentences. Sentence number 1 is, these are our grandparents. These are our grandparents. We are at their house. We are at their house. The dog is looking at its ball. The dog is looking at its ball. Now, see, grandparents के पहले लग रहा है are, so it's possessive adjective. House is also noun, and there we are putting what? THEIR there, and there is also possessive adjective. And ball, before ball we are putting it. It हम कब लगाते हैं? For animals and non-living things. Now, Lily is his classmate. Sam is going to her house. Take your book. This is my book. See, we use the word my, your, our, his, her, their and its to show that something belongs to someone.
इसका मतलब है कि हमें जब भी पोजीशन बताना होता है कि ये किसकी बिलोंगिंग्स है, तब हम पॉजिटिव एडजेक्टिव्स या पॉजिटिव प्रोनाउंस का यूज करते हैं। ऑलराइट डियर किड्स, पॉजिटिव प्रोनाउन अलग है और पॉजिटिव एडजेक्टिव्स भी अलग है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि पॉजिटिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, माइन, तो उसका पॉजिटिव एडजेक्टिव क्या हुआ, माई, अवर, आर्स, अवर, देयर्स, देयर, हिज, हिज, हर्स, हर, योर्स, योर, इट्स, इट। Now see page number 34. There is one table. Let us read that table so that we can understand the concept more nicely. My. The first one is my. When something belongs to me, we use my. When something belongs to me, जब कुछ हमसे belongs करता है या कुछ हमारा होता है तब हम my का use करते हैं. Then we use your when something belongs to the person we are speaking to. हम जब किसी और से बात करते हैं और वो चीज उसकी होती है तब हम your का यूज करते हैं। Alright, अब our का यूज कब करते हैं? When something belongs to a group that we are a part of. जब हम जिस ग्रुप के बारे में बात कर रहे हैं उस ग्रुप के पार्ट अगर हम भी है तब हम आवर का यूज करेंगे। देन हिज, व्हेन समथिंग बिलोंग्स टू अ बॉय और अ मैन, तो हम हिज का यूज करेंगे। नाउ हर, व्हेन समथिंग बिलोंग्स टू अ गर्ल और अ वुमेन, तब हम हर का यूज करेंगे। देन देयर, व्हेन something belongs to a group that we are not a part of. There का यूज कब करेंगे? ऐसे ग्रुप के लिए बात करने के लिए जिसके पार्ट हम नहीं हैं। और its का यूज कब करेंगे? When something belongs to an animal or a thing. Now see, fill in the blanks with the words given below. Now we have to fill in these blanks with the help of these words given to us. Let's see, take out your pencil and eraser and let's do this exercise. See question number 1. This is Jenny. This is her bag. As we are talking about girl, so what we will write? Her. When something belongs to a girl or a woman, we use her. Now the second one. This is Ben. This is dash umbrella. What we will write? When something belongs to a boy, we write his. So we will write his over here. Now come to C1. This is Johan and me. Johan and me. It means it includes me, myself also. So when something belongs to me, when it is a part of a group and it includes me, what we write? Our. This is our home. When something belongs to a group that we are a part of, we write our. Now come to D1. This is Peter and Anne. This is their pet cat. When something belongs to a group that we are not a part of, जब हम किसी ग्रुप के बारे में बात करते हैं, मोर देन वन पर्सन के बारे में बात करते हैं और जिसके पार्ट हम नहीं होते, तब हम किसका यूज करते हैं? देयर का यूज करते हैं। नाउ कम टू पेज नंबर 35. In page number 35, there are 3 more questions of exercise number 1. Let us solve them also. E1. This is me. This is my bicycle. ये हूँ मैं और ये है मेरी bicycle. Now come to F1. Raj
इज दिस योर फेवरेट आइसक्रीम फ्लेवर? जब हम सामने वाले पर्सन के से बात करते हैं, when something belongs to the person we are speaking to, what we write? Your. Now come to G1. This is a kitten. This is its toy. हम एनिमल्स और थिंग्स के लिए क्या यूज करते हैं? It's. Now come to question number 2. In question number 2, what we have to do is fill in the blanks with the words given below. Use the words in bold as hint. One has been done for you. हमें fill in the blanks करना है और इसमें हमें hint words दिए गए हैं, जैसे कि हमें एक्सरसाइज नंबर 1 में दिए गए थे, और उसे हिंट वर्ड मीन्स ये बोल्ड वर्ड्स दिए हैं और हेल्प बॉक्स दिया गया है, और ये हिंट वर्ड के बेसिस पे हमको हेल्प बॉक्स में से एक वर्ड चूज करके यहाँ पे लिखना है। फर्स्ट वाला किया हुआ है, देखते हैं। द बॉय लाइक्स डैश स्कूल। नाउ द बॉय के बारे में बात हो रही है, तो हम क्या यूज करेंगे? हिज। लेट्स सी other questions of this exercise. You should write in dash book. You के लिए हम कौन से वर्ड का यूज करेंगे? Your. You should write in your book. Now come to C1. This fish is swimming in dash bowl. Fish यानी animal, तो हम क्या यूज करेंगे? It's. Now see D1. Pat and Ben. दो लोगों के बारे में बात कर रहे हैं जिसके पार्ट हम नहीं हैं, तो हम क्या लिखेंगे? Did not do their homework. Their का यूज करेंगे ना। Now come to E1. We invited Alicia to dash house. We यानी हम, ऐसा ग्रुप जिसके हम भी पार्ट है, तो हम क्या लिखेंगे? Our. We invite Alicia to our house. Now see F1. I shared all my toys with Sarah. I means मैं, तो मैं के लिए हम क्या लिखेंगे? My. I shared all my toys with Sarah. So this is how we have completed our question number 1 and question number 2 of chapter number 9, possessive adjective, or we can say it is possessive case. So our chapter number 9 is also completed. Now you have to practice more for chapter number 7, 8 and 9. I'll be giving you extra grammar exercise to be written grammar notebook later on when we will be practicing the revision work. Till then, bye, take care, thank you. Dear kids, this is the homework which you have to do in your 1B number notebook. What you have to do is complete this table. आपको ये टेबल कंप्लीट करना है, जैसे I के लिए my है, he के लिए his, शी के लिए हर, लाइकवाइज आपको ये टेबल कंप्लीट करना है। देन इन क्वेश्चन नंबर 2 व्हाट यू हैव टू डू इज फिल इन द ब्लैंक्स विथ माई, योर, अवर, हिज, हर, देयर और इट्स। यूज द वर्ड्स इन ब्रैकेट एज क्लू। जैसा कि हमने अभी एक्सरसाइज की थी, ये एक्सरसाइज उससे रिलेटेड ही है, तो आपको ये एक्सरसाइज के क्वेश्चंस एज वेल एज इसके आंसर्स 1B नंबर नोटबुक में लिखने हैं। 1B means in your grammar notebook. I hope that the image is clear. I'll be sending the PDF of it also. So you have to write it down from there to in your 1B number notebook. And don't forget to give the heading chapter number 9. My, your, our, his, her, their, its. आपको चैप्टर का नेम डालना है, फिर लिखना है एक्स्ट्रा ग्रामर एक्सरसाइज। देन आपको ये एक्सरसाइज, ये दोनों एक्सरसाइज को अपनी नोटबुक में लिख के सॉल्व करना है। ऑलराइट,
बाय एंड थैंक यू।